Codzienne zakupy to wyzwanie. Ceny idą w górę i w dół. Za to w Biedronce idą w dół i w dół. A teraz obniżamy ceny regularne świeżego mięsa. Sprawdź w swojej Biedronce. Schab wieprzowy bez kości pakowany próżniowo Kraina Mięs. Teraz w niższej cenie regularnej 15,95 za kilogram. Oraz szynka wieprzowa bez kości pakowana próżniowo Kraina Mięs. Teraz w niższej cenie regularnej 14,99 za kilogram. I to są właśnie biedronkowe ceny. Biedronka. A dziś o tym, jak po 50 dostarczać wapni kościom. Wystarczy codziennie jeść ponad kilogram twarogu albo pić 4 szklanki mleka. Można też sięgnąć po Kalperos. Zawierający łatwo przyswajalny wapń, którego aktywne jony wzmacniają kości. Kalperos dla kości i poprawy sprawności. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Co wy tutaj mamy? Wróć to! No dobra, musimy wracać do domu. Tesco ketchup pudliszki 4,99 1 sztuka. Tesco życzy wesołego wakacji. New Finish Ultimate Quantum costs less than Cascade? This just makes sense. It makes sense because nothing cleans better than Finish. See the cleaning power? Whoa. It costs less per wash. That's why it makes sense. Attention, Finish is an unbeatable clean and value. No pokaż sobie sposób producent baseballów w mlecznej czekoladzie. Wrzuć monetę. Dziwny był ten hotel. W sumie nie brzydki i pewnie gdyby świeciło słońce, nie wydawałby się tak posępny, ale teraz, gdy wichura targała jego okiennicami, gdy połamane gałęzie sypały się na karoserię wolno jadącej pod górę taksówki, gdy deszcz chlustał na przednią szybę samochodu tak mocno, że wycieraczki nie były w stanie się unieść, gdy ciemne chmury wisiały tak nisko, że nie wiadomo było, gdzie kończy się niebo, a gdzie zaczyna ocean. Otóż teraz właśnie pomysł wyjechania na wakacje typu last minute wydał się panu Robercikowi odrobinę nietrafiony. Pani Natalia milczała, zaciskając usta. Ich syn, Kostek, siedział pośrodku na tylnym siedzeniu i znając rodziców, wolał nie dolewać oliwy do ognia. Szkoda, że mama nie pozwoliła mu usiąść na pustym miejscu kierowcy. Samochód był prowadzony automatycznie. Dojechaliśmy. Wymamrotał pan Robercik, choć było to oczywiste. Taksówka zatrzymała się przed wejściem do hotelu. Pan Robercik westchnął, potwierdził płatność kartą i odpiął pas. Drzwi jednak nie otwierały się. A tu? Kostek wskazał jakiś przycisk. Włączyli radio. A tamto? Pani Natalia wskazała jakiś guzik. Samochód spryskał ich perfumami. A co tam napisane? Wykrztusił otumaniony zapachem Kostek. Wrzuć monetę. Przesylabizował tata. Spojrzał na żonę, a potem pogrzebał w portfelu, znalazł jakąś monetę i wsunął ją w podświetloną szparę na drzwiach. Natychmiast się otworzyły. Zresztą te z drugiej strony także. Żeby wejść do hotelu, nie musieli już wrzucać monet, ale aby wjechać na 6. piętro windą, owszem. Musieli też je wrzucać, aby odkręcić ciepłą wodę, zapalić lampki do czytania, odsłonić okna. Widok oceanu targanego sztormem był jednak, zdaniem Kostka, wart wszystkich pieniędzy. Mówiłem, że ta wycieczka jest podejrzanie tania, mruknął pan Robercik. Trzeba było wcześniej być takim mądrym, prychnęła pani Natalia.
Nazajutrz padało, ale nie aż tak intensywnie. Kilka osób wędrowało pod parasolami promenadą wzdłuż klifu. Jakaś rozbawiona grupka szła z ręcznikami plażowymi w stronę zatoczki. Kostek spojrzał na rodziców z nadzieją. Miał rację. Także uznali, że szkoda każdego dnia, nawet pochmurnego. Zatoczka byłaby urocza, gdyby nie wiatr, który tak zacinał, że nieustannie mrużyli oczy. Zarówno od deszczu, jak i od rozbryzgujących się fal. Ale o dziwo przez chmury przebiły się 3 promienie słońca. I to na tyle szerokie, że w każdej dało się ustawić leżak, na którym prażył się teraz jakiś szczęśliwy, opalony turysta. Reszta leżaków tonęła w deszczu. Włączamy słoneczko? Spytał mężczyzna w hotelowym uniformie. Słucham? Pan Robercik nie zrozumiał. 1 słoneczko, 2 czy 3? Pracownik spojrzał znacząco wpierw na całą ich trójkę, a potem na zalane wodą leżaki. 3. Pani Natalia zrozumiała pierwsza. To tam jest automat do pogody. Pracownik wskazał coś, co przypominało parkomat. Proszę wprowadzić numer leżaka i wrzucić monetę. Pan Robercik zacisnął zęby i poszedł zapalić 3 dodatkowe promienie słońca. Gdy pół godziny później lunął deszcz, Kostek wiedział, że tata zbuntuje się i nie opłaci kolejnych 30 minut. Mama także. Będą tak leżeli mokrzy aż do wyjazdu. Co Kostkowi nawet odpowiadało, bo mógł pływać długo, a mama nie wołała co chwilę, żeby wyszedł się osuszyć. Nie przewidział jednak, że zachowanie rodziców tak zdziwi pracownika hotelu. Co chwilę podpytywał, czy nie chcą zapalić słoneczka. A potem jak tata powiedział, że uwielbiają deszcz, pracownik poleciał do szefa. Parę minut później nad całą zatoczką zaświeciło słońce. O! Jęknął z udanym rozczarowaniem pan Robercik. Ale pech! Wtórowała mu pani Natalia. To co? Podskoczył uradowany pracownik. 1 deszczyk, 2 czy 3? Przemyślimy to jeszcze, powiedział tata. Tak, zobaczymy, na ile deszczu nas stać, westchnęła teatralnie mama. A potem spojrzała na Kostka i zawołała: nie wychodź z wody, tu tak świeci słońce, że jest wręcz nie do zniesienia. W odcinku wystąpiły instrumenty obój, fagot, skrzypce, wiolonczela. Na bogactwo zaprosić sposób dostać sporo w mlecznej czekoladzie. Pobawimy się. Mak i Onka powracają. Zapraszamy na kolejne przygody ślimaka Maka i Biedronki Onki. Zgrana para przyjaciół, która lubi zagadki, zaprasza do wspólnej zabawy dzieci i dorosłych. Baczne oczka oglądaj w Mini Plus. Gotuj z nami!